시디 릴리 샤비 아나우니네 아제 너무나 쏴거라 이게 말이야 너가네 아이기다 카라우스다네 세 이랑 떨어거든 너가시 라이브꾸다 아마 타마게 라이브꾸다 아마 타마게 하 릴라 하이가 아이 빠져올린네 베비 아이나 린두가 한번 튀면 놈이다 릴하부 양 건나 손자기브니 마는 린두 오이름부 우파이 레기담니 아두 ngasi디 릴하 펑더바 Hoi Bima, I say, picture Sulilha. Yang say bro. Ha. 넌 나 카라우스다 너는 시다 이랑 떨어거든 Hoi Bima, I didn't want the Iran to Sulatana. Say, look, I think about that. I didn't think so. 야이다 무수 반드리 아이기 누빠세 누빠예 ngame Wabo, not Koga, and the Kalidu. kaisu kaitida lindu nang ga marriage ta unatri aduna kaisu kaiti ai de make the lord ye haye mera saudri haye nangase yengde maya do phaktu hangoi nam sil adi usi ge long masa nang sa ha Kaya. kan la ubnu masa son nang yam na hure Hori, picture Sulilha. nang yam na hure Hori. la hey lilha do masa son mani ko thar tong nang ngasi ai ki gun khang gero ha I say, picture Sulilha. No one that you I need hello, many power. Yang say, bro. dai pai bi ai ga oh no nang ka man ba bro nang ngasi di khang ni na nang mai khu ga sa no smoking nang atu di khang ni da na no ka su da wi ba nang I saw him. he laki ka mo chala ka ni ko san sai ni he nang ngasi di ni nang kawaram na kan bisa kita ha hawala kawaram na kan bisa kita nang bu yang phau bisa kita Brigades na mayam taram lokzari masida Bharat ki tanya zaman su saruk yari masida masana khudimang mayek sengna yengba yabagi khudongcha ba supiri adu tanatana mana kaya ama supiri masana asigi ahan masen thamjinma matamda lupa lising ama su phangani masida ngasi mangming chatbiduna lupa 110 ama su lobiyu selapsin ba masu lokthokpa su yamna line UPI natraga bengi khutang da lokthokpa yai ngasi masangmiro aduga iPhone 17 Pro Max phangbagi khudongcha ba su lobiyu nungtigi sangsinuna unglabadi lupa 105 ama su phangani Tinta tawdana ngasi masangmiro makhada link thamjaramage hairagadi sangbiyu haitragadi sangbigadu maduda aikhogi daita leijate nang se ai ngon thak tu nang ma tu sa tadi sai cái đứa gì nang sai cái đứa I got a side this. Nang the other. yang na bata re ta Hoi yang nurse. Hehehe, nasi tak kita tuh, ada nih tuh, ada. Enggak, tak kerasa. Sige,我公司呢，所以的啥人你都是。lang ano? Sini nih, mi kata rubai nih, wan apa kene, kok nang kecik apa kene, lang ano? Tumile. Nang kedai jalu bano. hayo
아이씨 세 시그널로바 오호 잠시만요 낭네 나시네 나또도 포해라가네 세 꼬이 tet가더래 얌하러가나 시디 린두 만남니나 능 이루자다바 ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯄꯨꯝꯃꯦ ꯆꯥꯗꯧꯕ ꯇꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯔꯁꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯣꯛꯑꯃꯁ ꯃꯁꯤ nang nga doon na din 린두ꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯂꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯗ ꯍꯦ ꯑꯥꯗꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯇꯟꯖꯥꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯖꯥꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯕ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯦꯔꯗ ꯁꯦꯡꯒꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯍꯩꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯍꯦꯃꯥꯃꯥꯂꯤꯅꯤꯅ ꯁꯣꯂꯦꯗꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯗꯣ ꯍꯩꯖꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ 이스 아두디네 세 아잉원다기네 코피 따오거리 나카로 아이 올라게 거 여보까 누빠 아이제 와보다 로이래 아두나네 이승수 거울 아무도 로이래 봐 이제 근데 난 이승부터 로비오게라 ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ 누빠 까리소 따오로이 아이세 린두니 나카로 세 린두 올라가네 따라가네 깔라가 뽀로 ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯎꯝꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯌꯥꯛꯇ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯣꯟꯒꯦꯀꯣ 나카로 아이나 할배도 까오니까 이승도 기대 얌나 뽀로 라크제다 나카로다 와 아버지 그놈 따오리 수많은 놈 레이버디네 와 아두나네 나땅 쫑라 검사나 시부 미랄릴라 떠오르시바 라크제다 이승도 그 뭐가 놈 따오리 거리가 이제 까락까락 강해 봐 이제 이스 린두 만납니다 마시디 액다 콩질라게 아이기 들어가세 에? 저거이 사리네
ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯈꯣꯟꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯤꯂꯣꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯤꯂꯣꯟ ꯃꯀ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯁꯦ ꯂꯤꯟ ꯂꯣꯜꯂꯨꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯈꯨꯔꯥꯟ ꯂꯤꯄꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯐꯥꯔ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯣ ꯃꯇꯨ ꯅꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯀꯦꯅꯅꯦꯅꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩ ꯁꯠꯇꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯜꯂꯃꯨꯕꯤ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤꯅꯣꯅꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤꯟꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯈꯪꯅꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯦꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯒꯅꯦ ꯑꯣꯜꯂꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯃꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯀꯥꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯗꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯀꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯄꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯗꯅꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯤ